Lamka East Division Office. Lamka East Division Chairman pa Sangsang Mistri, Head Mistri na nuai a ceiling kibawl, fan kifit, light kifit, bang tengteng a bawn a, all in all ama in charge na nuai a kibawl, kizo dedet ta. Kizo dedet ta. A table bawl bang in un. Head Mistri a kum a kum a sim teng a bawl thei lo. Aman bawl cep mai. Ceiling kibawl zo ta. Tun le a bang rong nu di kizat. Tun le light a fit lai ta hi a. A light fit man hi leh, a ceiling bawl man leh, a table bawl man hi leh, division a ding a pan ka lakna hi. Bawl man zong la sing ci ut sim khial in a om a hi leh zong division lamkai lamten ka lawm lawm ngal cin ci tawh, almirah bang bawl fuh mahmah.